Bonswar madam, misie, nou pe swiv sa zournal la an sa samdi la, nou pran konesans de bann tit. Boner gramatin azordi, lapolis finn fer enn loperasion crackdown dan Grand Baie, ena plis ki enn dizenn kondikter ki finn teste pozitif a lalkol test. Dan kad lazourne nasional de bann moniman ek bann sit ki ti selebre le 18 avril dernie, sa wikenn la finn ena bann lazourne port ouvert ki finn organize lor 23 diferan sit. E deor dan Lind, bann popilasion finn koumans al vote. Mersi pou latansion. Nou koumans avek vole politik. Linite Militan finn fer so premie konferans de pres depi so kreasion sa samdi dan Port-Louis. Bann dirizan finn apel a enn raliman de bann militan pou fer avans bann valer militantism o sein de Lalians Morisien, lalians gouvernman, enn alians ini ek stab ki diran so manda finn amelior bann kondision lavi de bann Morisien, bann travayer. Linite Militan finn osi exprim li lor lalians PTR-MMM, enn lalians kont natir, san program e ki napa pou dire, selon Steven Obeegadoo. Kreasion Linite Militan, li repoz lor enn volonte pou fer avans bann valer militant, dapre Alan Ganoo. Li demann a bann militan ralie zot deryer so parti pou partisip dan konstriksion pei, ansam avek Lalians Morisien ki dirize par Pravind Kumar Jugnauth. Enn lalians ki pandan so manda finn res ini ek stab e ki finn touzour travay pou amelior lavi bann Morisien. Mo ti anvi soulign linite parfet, le respe mitiel e sa lespri de kamaradri ki finn prevalwar depi Lalians Morisien o pouvwar, MSM, avek bann lezot konpozant ki ena dan gouvernman. E se sa koezion la ki finn favoriz lastabilite pandan le dernie 4 an o sein di gouvernman e ki finn a son tour kataliz le progre ekonomik e le devlopman ki nou tou kone. Nou ena enn Premie Minis ki respekte so parol e nou ena enn gouvernman ki onor so bann commitment. Steven Obeegadoo finn li rapel parkour MMM depi so kreasion an 69, enn zistwar kot an grann parti so lexistans finn marke par so lopozision a Parti Travayis. De tantativ lalians an 95 ek 2014 finn terminn par bann esek, ek la ankor sa de formasion la pe diriz zot ver enn esek, dapre Steven Obeegadoo. Sa lalians la, mo krwar la nou pou dakor ar mwa, se pa enn lalians de gaieté de cœur, sa. Ki Dokter Ramgoolam anvi mars ar Bérenger, Bérenger anvi mars ar Ramgoolam. Se enn lalians oblize. Parski toulede kone, zot al dan eleksion sakenn so kote, zot pou fer zot masakre. Se enn lalians di dezespwar. Parski pena pou zot lot sime. Malgre zot, mo'nn rapel ou kot ti letan Bérenger inn dir pa kestion la vinn Ramgoolam. Ki kantite kiksoz li pa inn dir kont Ramgoolam, e vis versa. Sak lalians ki finn ena avek le Parti Travayis, le MMM inn sorti profondeman blese, meurtri, avek enn santiman ki finn itiliz nou kom marspie. Mo finn tann bann linformasion ki a linteryer di Parti Travayis, sertin dimoun konsidere ki le MMM, li enn liability. Pwa lour. Hein, li enn pwa lour. Li enn lalians ki kapav fer perdi vot plis ki gagn vot. Se enn lalians di dezespwar, enn lalians forse e ki pa pou dire. E nou pou trouv li la. Nou pou trouv li avan mem lezeleksion. Zot pou trouv bann etinsel, bann ki pou ena a linteryer de sa lalians ki mo mintenir, enn lalians kont natir ki napa pou marse. Linite Militan invit bann Morisien e partikilierman bann militan prezan dan Vacoas le 1er me pou selebre fet travay ek pou demontre zot soutien a Lalians Morisien. Finn ena enn loperasion crackdown dan Grand Baie boner gramatin azordi. Ena plis ki enn dizenn kondikter ki finn teste pozitif a lalkotest. Ena lezot ki finn refiz fer sa lexersis la. Bann ofisie Road Safety Unit ti mobilize depi 2 zer gramatin a sa loperasion la ki finn fini ver le 6 zer gramatin. E bizin note ki to pli eleve ki finn detekte ti de 54 mikrogram. Lalwa pou bien sever anver bann otomobilis ki trouve koupab si zot finn konsom lalkol ek bann lezot sibstans ilisit, zot pou pasib enn lamann ki al de 20 000 roupi a 60 000 roupi ou ankor anil zot lisans, ek osi al fer prizon. Bann detay. Lavi noktirn dan Grand Baie pe anime an sa fin de semenn la. Bann fetar pe retrouv zot devan bann kazino, bann bar ek diskotek. Me qu'en est-il sekirite de bann izaze larout? Inpe pli lwin, sa kondiktris la finn refiz lalkotest de la Road Safety Unit. Finn 3 zer dimatin ek Road Safety Unit finn deza intersepte inpe kondikter ki pozitif a test dalkolemi. Nou al dan bann landrwa kot ena sertenn bann risk ek sertenn bann abi. Donk, isi, nou a Grand Baie, nou kone Grand Baie, li repite pou so nightlife. Donk, apartir 2 zer dimatin, nou prezan isi, ou trouve mo lekip la. E deza, nou fini gagn trwa lalkol test pozitif. Donk, pli for, nou ti ena 54 mikrogram. Zot inn konsom lalkol avek zot pe kondir. Lapolis so bi, se pa zis fer lalkol test, se fer bann check koumsa, bann ler ki, kouma ou dir, 2 zer dimatin, bann plas stratezik, ki fer, parski nou anvi anpes sa kalite dimoun la servi larout, parski pou so sekirite avek sekirite lezot dimoun. Sa sofer la finn sove ek finn ratrape inpe pli tar par lapolis. Sertin kondikter finn refiz soumet o kontrol dalkolemi ek finn kondwir a pos de polis de Grand Baie. Trafik Branch, get kouma nou pe gete par deryer mem, ou trouve sa se enn masinn ki fer demi tour, li pe ale. Be li krwar li pou sape nou. Nou ena motar, nou ena bann loto Q-car, nou dir zot ki bann sofer forme, zot ena training, ki zot pe ale, zot pou al gagn sa masinn ki fer demi tour la, ou si ki li pa'nn arete la. E si kan nou pou gagn li, nou pou pran so konvansion ki li fail to stop, avek sa test ki nou, si li zame li ena lalkol, li bizin ena enn rezon ki fer li pa'nn vinn lor nou checkpoint, swa li pa'nn arete. Get kouma enn dimoun, li pa pe rod soufle, be nou dir li bien, li ena enn rezon, si pe ena enn rezon valid, donk li pe komet enn ofans. E si nou pa pou pourswiv li zis pou lalkol, nou pou pourswiv li pou refusal. So lamann kapav pey 20 000 roupi pou sa. Zis pou sa, refize la, e lapolis pou kontigne fer prosedir pou pourswiv li pou so lalkol. Sa operasion crackdown la inskrir dan kad enn kanpagn ki viz garantir sekirite lor nou larout. Sa dram ki finn arive dan Pailles la, lapolis finn trouv lekor enn adolesan ki ena 15 an azordi dan Basin Loulou. Sa adolesan la, li ti porte mankan depi yer apremidi. Lotopsi finn atribie so dese a enn asfixi akoz nwayad. Lapolis finn ouver enn lanket. Nou koz letan aster la, stasion meteo Vacoas finn emet enn vey de forte pli pou Moris a 13 er zordi apremidi. Li pou valab ziska 19 er demin dimans. Bann kondision atmosferik imid ek instab lor nou rezion, seki favorab a laformasion bann niaz aktif lokalman ou lor lil e pe prevwar bann avers lokalman modere a for avek bann loraz izole. Bann otorite dir ki zot pe swiv lasitiasion de pre e apel bann Morisien a la pridans. E zisteman, nou ekout Pravin Ragoo, ki responsab kominikasion dan National Disaster Risk Reduction and Management Centre. Nou dimann bann piblik evit bann sorti pre kot bann montagn, bann kaskad, bann plas ka risk. Bann diferan inite de lapolis, inklian la SMF, la NCG e la SSU, finn mobilize. Nou dimann bann otomobilis tre vizilan lor larout, kapav ena akimilasion delo, debri. Nou dimann piblik res alekout de bann dernie biltin de lameteo e bann lezot otorite kouma lapolis. Nou rapel bann nimero irzans, lapolis le 999 ou le 148, ponpie le 115. ICTA finn pran konesans lord Lakour Siprem swit enn kes dan lakour mintenir lexersis reanrezistreman bann kart SIM ziska le 13 me 2024. An konsekans, sa lexersis la pe kontigne normalman akote bann operater telefoni mobil. ICTA souligne dan enn kominike ki finn emet yer ki napa pou ena dezaktivasion de bann kart SIM ziska seki Lakour Siprem finn statie lor sa kes la. Nou ti pe koze dan nou bann presedan edision lapriz an sarz de bann dimoun ki finn swazir protokol metadonn apre enn pasaz dan ladiksion enn ou plizier ladrog ki finn revwar depi lane dernier dan bann diferan sant kouma dan Mahebourg, bann pasian zot akonpagne dan enn manier olistik, setadir donn zot medikaman moralman ek fizikman ek pou ankouraz zot dan zot reabilitasion. Bann sant pe miz boukou lor bann per. Anou get sa reportaz. Sak semenn, sa group la retrouv li dan zimnaz ki pre avek sant metadonn Mahebourg. Sa zedi la, se klas yoga. Pena okenn presion, sakenn a so ritm. Avek led bann instrikter ek ankouraze par team leader, klas la li anim li ofir-e-amezir. Sakenn isi finn konn enn pase prolonze dan ladrog ek sakenn isi finn desid pou sorti depi sa serk infernal la. Mo partisipe avek bann la pou ris mo bann, kouma dir, pou donn lexanp. Kan ou'nn rant lor protokol, eski ou'nn santi li difisil, kouma dir, pou dekrose avek ou sibstans? Non, pa ditou. Pa ditou. Mwa, mo panse se volonte osi zwe enn gran zafer ladan. Nou bizin inpe volonte, nou bizin ankourazman sirtou, nou bizin bann dimoun ankadre pou ed nou. Dan le premie semenn, ou pa'nn santi okenn mank? Si, biensir, me par rapor a medikaman ki mo pe pran, tretman ki mo pe pran, mo santi mwa bien, plis bann konsey avek la yoga ki mo fer osi, bien ed mwa boukou. E mo extra anvi ki mo bann lezot kamarad osi ki ankor touzour dan sibstans, zot resi konn sa bienet ki mo pe gagne, sa tretman ki mwa mo pe resevwar anver tou sa bann dimoun ki pe help mwa azordi la. Sa motivasion la, li kapital dan lapourswit terapi ki anglob divers pratik. So bi, se amenn pasian la kontan limem ek fer so lekor dibien. Yoga pa zis pran enn nat vinn fer lexersis. Yoga ena tou. Yoga ou aprann viv, ou kontan ou lekor. Enn fwa ki ou kontan lekor, ou pa pou les okenn vinn detrir ou. E se sa ki mo pe aprann zot, vinn enn lalanp ki tou moustik vinn mor lor zot. E mo vreman fier de zot, sa volonte ki zot, pandan sis sesion mwa avek zot, zot inn sanz zot net. Nouvo protokol metadonn, li met an avan enn priz an sarz olistik. Avek nouvo doz de 60 miligram ki prekonize, me ki kapav varye dapre bann bezwin, personel medikal donn enn latansion partikilier a lepanwisman psikolozik. Mwa, mo konsey bann zenn ki zot inn fini fer betiz la, me vinn ver sant isi, zot pou gagne bann konsey ki pou kapav refer zot remonte. Mem si zot paran osi pa pe konpran, zot kapav amenn zot paran atraver bann konsey ki pou gagne isi, zot paran pou reaksepte zot. Sa bann terapi la, nou trouve ki bann pasian, li prouve, bann pasian ameliore boukou, zot bien satisfe, e sa inn montre ki nou gagn to de reisit bien elve. Mo ti ena enn apel pou fer a tou bann pasian ki lor metadonn e ki pe ankor konsom ladrog. Pa ezite, vinn ver nou bann sant, nou pou aziste zot doz e nou pou fer zot gagn sa bann terapi ki nou ena la. Depi lintrodiksion nouvo protokol, preske enn santenn dimoun, depi divers rezion lesid, depi Baie du Cap ziska Trou d'Eau Douce, deplas zot ziska sant Mahebourg pou benefisie sa lakonpagneman la. Dan tit, nou ti pe dir li, sak sit ek sak moniman dan Moris ena enn parti listwar, e Lazourne Internasional bann Moniman ek bann Sit finn selebre le 18 avril, e pou lokazion finn ena bann lazourne port ouvert ki finn organize sa wikenn la dan 23 sit, 23 diferan sit, kouma par exanp l'Aapravasi Ghat, State House dan Redwi, Latour Martello dan lwes pei, enn inisiativ National Heritage Fund sou ejid Minister Dezar ek Patrimwann Kiltirel. Obzektif sirtou, se dekouver ou redekouver lapatrimwann morisien, lakoz sa bann sit la, zot temwin de nou pase e abitielman zot inaksesib kouma Government House ou ankor State House. Anou al dekouver. Bann Morisien, demem ki bann touris, ti nonbre azordi samdi pou vizit bann sit ki mark listwar kouma isi dan l'Aapravasi Ghat dan Port Louis. Se osi lokazion non selman pou onor linportans de sak moniman, me osi pou fer nou rapel enn tigit bann listwar. Mo trouv se enn landrwa ki tou bann granparan ki ti vini depi Lind, inn pran bato, inn ariv isi e ki ti ena bann mars ki nou vinn vizite la. Se gras a zot ki azordi ki nou pe ameliore. Pou ti fer paspor la, nou desid pou rant enn ti kou e nou pe zet enn ti koudey, nou get enn ti kou. Nou get enpe kot nou sorti osi. On a vu le musée sur les plans et on a décidé de faire la visite parce qu'on s'intéresse un peu à l'histoire de Maurice et puis voir un peu comment les immigrants sont arrivés. Donk, mo amenn bann kamarad ki sorti letranze, zot vini, e zot ti anvi dekouver enpe lor listwar Moris, e zot bien kontan. Sel sit ki rekonet internasionalman kom enn endangered site par UNESCO, se nou Aapravasi Ghat. Plis ki Aapravasi Ghat ena so bann tranplin, ena so bann mo bien inportan, lakoz sa, nou gard tou nou bann sit, tou nou bann batiman, tou nou bann moniman, nou sey gard li. Mo pe invit popilasion morisienn vinn vizit nou sit e vinn gete ki nou kapav fer e vizit nou 16 pa ki bann grandada ti monte laba. Sertin viziter finn osi profit de sa lazourne la pou explor latour Martello ki trouv dan Rivier Nwar, ki finn konstrir par larme anglez diran 19em siek. Donk, set tour, li ti itilize kom baz militer, konstri dan lezane 1832. E donk, de 1832 a 34, Lezangle ki ave fer se tour la, zot inn konstrir sink tour. Deux d'entre elles sont détruites, il nous reste que trois, mais seulement ici qui a été restaurée et convertie en musée. E mo trouve boukou de paran inn aport zot anfan. Donk, se enn bonn inisiativ pou promote osi e fer bann nouvo zenerasion d'aprann listwar, de konsiantiz lezanfan. Je trouve bien intéressant et c'est l'histoire et je l'aime bien. Je suis venue ici avec ma mère. 23 sit atraver lepei pou ouver sa dimans la osi de 9 er a 16 er. Piblik pou kapav partisip a bann vizit gide de sa bann sit istorik anblematik la. Bann sit a dekouvrir. Lemision ansam avek CSU finn fer azordi dan Petite Rivière Social Welfare Centre an sa samdi. Bann intervenan finn evok plizier tem parmi bann fasilite ki ofer par Biro Leta Sivil, bann zenn konsomater ladrog ki bann viktim e non pa bann akize. Lemision ti anime par Ashley Cornet ek Diana Rangasamy. Nou al deor aster la, nou koz bann eleksion dan Lind, ki popilasion finn koumans vote depi yer dan kad de sa bann eleksion zeneral la, enn eleksion ki pou etale ziska le 1er zin, e o total ena 968 milion Indien ki aple a elir bann 343 manm Lasam Bas, ki plis ki popilasion total bann Etazini ek Linion Eropeenn ek Larisi egalman. Nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, ena enn vey de fort pli ki an viger dan Moris ziska 19 er demin. E ena osi bann previzion pou bann prosenn 24 er pou fer bo tan an debi de sware, plito niaze par laswit avek bann avers par moman, bann avers ki pou parfwa modere e kapav akonpagne bann loraz. Pou ena osi brouyar lor oter. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Apre enn pe akalmi, e pou ena bann niaz ki pe devlope dan lapremidi e ki pou ena avers lokalize prinsipalman lor mwatie sid de lil ek sur le plateau central. Sa bann avers la pou modere, pou kapav tanporerman de fort intansite ek avek loraz. Tanperatir maksimal pou ant 25 ek 27 degre lor plato ek ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan nord-wes a anviron 20 kilomet par er. Lamer pou for deor bann resif avek bann oul sekter lord 2 met 50 sorti an ot mer. Zot dekonseye mare pou ot demin minwi 8 ek 11 er 59, li pou ba 17 er 56 ek demin 6 er 20, soley finn al kouse 17 er 54, soley pou leve demin 6 er 22. Medam, mesie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware, swet enn bon wikenn. Orevwar.